Sama Gurutta Ustaz Muhammad Agus, berlangsung di Masjid Nurul Bahri, Aluppange, Desa Corawali, Kecamatan Tanah Carilaut, Kabupaten Barru. Ayo kita ikuti pembahasannya bareng-bareng. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Insya Allah, ri lalenna kesempatan malebbi'ewe, iya maelo'e ribicara iyanaritu kaifiyatus shalah, lao-laona sempajangnge, iyarega tata cara pelaksanaan shalat. Upakulingi, insya Allah, iya maelo'e ribicara ri lalenna kesempatangngewe, iyanaritu kaifiyatus shalati, lao-laona sempajangnge, iyarega tata cara pelaksanaan shalat. Makkedai to panritata, ri sesena sempajangnge, eppa sewwa-sewwa parellu riperhatikan. Ri sesena sempajangnge, eppa sewwa-sewwa parellu riperhatikan. Tega iyaro? Satu, rokonna sempajangnge. Bettuanna waji'e ri laleng. Yang kedua, sunna-sunna'na sempajangnge. Bettuanna anu isunnakengnge paddupa ri laleng sempajang. Yang ketiga, makerona sempajangnge, iyarega sewwa-sewwa iya nassabari namakerro sempajatta. Essa-essana naekiya makurangi angkenna. Yang keempat, iya perlu diperhatikan, maddusakengnge sempajang. Bettuanna sewwa-sewwa iya nassabari namarusa sempajatta. Naekiya kami tidak ingin menjelaskan secara rinci iyaro eppae. Tetapi iya maelo'e iranna-ranna iyanaritu kaifiyatus shalati, tata cara salat, iyarega lao-laona sempajangnge. Muttamani matti rokonna, muttama toni matti sunna-sunna'na sempajangnge. Pertama, makkedai pattarona to panritata, massamaturui to panritata ri makkedanna, iyapa naessa sempajangnge narekko engka nia, nasaba innamal a'malu binniyat, namajeppunna amalae taggattungngi ri niae. Gangkanna makkeda to panritata, hukmun niyati, hukumnya niat, annaha wajibatun, namajeppunna niatna sempajangnge wajib. Upakulingi, niatna sempajangnge wajib. Yang kedua, mahallun niyati, onronna niae. Makkeda to panritata, mahalluha huwal qalbu bil ijma'i. Massamaturui to panritata ri makkedanna onronna niae ri laleng ati. Bettuanna, iyapatu nariyabbilangi niae narekko atitta mannia. Upakulingi, iyapatu nariyabbilangi niae narekko atitta mannia. Naekiya yang menjadi tanda tanya, magani narekko ripallapalengngi niatta? Makkeda to panritata, mahallun niyati al-qalbu, onronna niae ri laleng ati. Naekiya de'na magaga ripallapaleng niae selama mannia'mui atitta ri laleng. Bahkan saisanna to panritata makkedai, yusannu at-talaffuzu bin niyati liyusa'idal lisanul qalba. Isunnakengngi pallapalengngi niatta, barakkuaga lapalenna niae nabantui atitta mannia. Taparajeka dampeng. Iyaro narekko ibacai makkeda usalli farda salati subhi. Misalnya, usalli farda salati subhi rak'ataini adaan lillahi ta'ala, iyaro usalli tannia pania. Nekia nappai lapalenna niae. Jadi narekko ibaca iyaro usalli, de'pa nariabbilangi nia, nasaba nappai lapalenna niae. Iyapa nariabbilangi narekko atitta ri laleng mannia. Sekarang pertanyaan, aga mettoro wajib metto ri laleng ati, iyarega aga mettoro wajib mompo ri laleng ati narekko maniaki? Makkedai to panrita, "Wa tahtaju kaifiyatun niyati ila qasdi fi'li salat." Iyapa nariangke niae narekko ri laleng ati mompoi tellue sewa-sewa. Tega iyaro? Qasdi fi'li salati, engkaki makkattaiwi iyaro sempajangnge. Gangkanna makkeda iyaro bettuanna usalli, uwakkatta, uwakkatta massempajang. Wa qasdi wujubiha, engka topi pannessai wajibna sempajang. Narekko sempajang parellu, uwakkatta massempajang subuh dua rakaat wajib. Usalli farda. Jadi, usalli, yang pertama usalli uwakkatta. Farda salati subhi, wajibna sempajang subuh. Wa qasdi ta'yini salati, nennia ipannessa topi iyaro sempajangnge. Bettuanna sempajang aga rijama. Iyanari tellue wajib mompo ri wettutta mannia ri laleng ati. Engkaki makkattaiwi. Yang kedua, ipannessai awajikenna narekko sempajang parellu. Yang ketiga, ipannessai ro sempajang aga rijama. Subuh ga, loro ga, assara ga, mangaribi. Jadi, iyae tellue, isaliwenna ero tellue, de'ma nawaji ri laleng ati metto niatta. Pada-padaenna mustaqbilal qiblah, mangolo ri Baitullahe, de'ma nawaji. Pada-padaenna irampei jumlah rakanna, duang raka, tellung raka, patang raka, de' tomma nawaji. Termasuk de' tomma nawaji irampe makkeda lillahi ta'ala, karena Allah. Aga saba'na? Makkeda to panritata, ku makkedaki sempajang subuh mannessa duang raka. De' gaga sempajang subuh siraka. De' to gaga sempajang subuh tellung raka. Jadi, namu de' nairampe siang raka, yang penting iteppuni asenna, mannessani jumlah raka. Makkeda toi to panritata, de' tomma nawaji ipannessa lillahi ta'ala karena Allah. Nasaba pastinya, namu de' nairampe karena Allah, nasaba ibadahki pasti karena Allah. Jadi, namu de' nairampe lillahi ta'ala, pasti lillahi ta'ala. Nasaba ibadah asenna. Kemudian, de' tomma nawaji irampe mustaqbilal qiblah, mangolo ri Baitullahe. Nasaba ku massempajangki mannessa mangoloki ri Baitullahe. Sehingga dengan demikian, iyana tellue. Neka makkedai to panritata, iyana tellue wajib ri laleng nia, neka isaliwenna iyaro denre tellue, isunnakengngi mompo ri laleng ati. Bettuanna, malebbi niae narekko irampe manengngi. Nekia essani niae, yang penting makkeda uwakkatta massempajang parellunna subue. Allahu Akbar. Jaji nia. Uwakkatta massempajang subuh parellu. Allahu Akbar. Uwakkatta massempajang mangaribi parellu. Allahu Akbar. Uwakkatta massempajang asar bisa wajib. Allahu Akbar. Essani ero niatta. Nekia sukku iniae narekko irampei jumlah rakanna, irampei mangolo ri Baitullahe, irampei lillahi ta'ala. Nekia sekali lagi, iyaro wajie mompo ri wettutta mannia, engkaki makkattai, ipannessai awajikenna narekko sempajang parellu, nennia ipannessai asenna iyaro sempajangnge makkeda sempajang aga rijama. Iyanae mengenai lao-laona niae. Nekia yang menjadi tanda tanya, wettunna niae. Kapan waktunya hati kita berniat? Nasaba makkeda denre ketentuanna, onronna niae ri laleng ati. Makkukuangnge pakkutanana makkedai, kapan berniat. Ya. Makkeda anre gurutta, naiya riasengnge niat, qasdu syai'i, engkangetta makkattei pakkasiwiyangnge, muqtarinan bi awwali ajza'i fi'lihi. Iyanaritu iyarekattei iyaro pakkasiwiyangnge ipakkasamangngi gau mammulanna iyaro ibadah. Iyaro ku sempajang, rokong mammulanna sempajangnge takabbere, Allahu Akbar. Gangkanna massamaturu itu panritata, tatteppana nia'e ri wettutta makkeda Allahu Akbar. Jadi ri wettutta makkeda Allahu Akbar, kutoniro atitta ri laleng mannia makkeda subuh misalnya, wakkatta massempajang magari. Jadi wettutta makkeda Allahu Akbar, kuniro ripatatteppa niatta. Jadi ku makkedaki usalli farda salati subhi, de'pa tu nariabbilangi sempajang. Nasaba iyaro sempajangnge makkedaki Allahu Akbar. Na iyaro usalli ibacai riyolo tettakabberetta. Nah, gangkanna taparajaika addampeng, upakkasse'i paimeng, iyaro denre usalli de'pa nariabbilang nia, nasaba nappai lapalenna niae. Iyapa nariabbilangi niae, narekko makkedani Allahu Akbar, pallawangenna iyaro a sibawa bar, Allahu Akbar, kuniro ipatatteppa niatta ri laleng ati. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nekia Ustaz, essagaro sempajakku ku makkedaka usalli na de'na nia ilaleng? Pappebalinna, rokonna sempajangnge nia, na onronna nia ilaleng ati. Sehingga namu maraga nessana ibaca usalli, akko de'na metto atitta mannia, de'to nariangke ero sempajangnge. Essaga sempajakku Ustaz narekko de' ubaca usalli tapi manniaka ri laleng ati? Pappebalinna, essani sempajatta, yang penting manniaki ri laleng ati, namu de'na ribaca usalli. Nekia makkeda to panritata, sukku'i sempajangnge narekko mettoi atitta mannia na ipalla-pallengi timutta iyaro nia. Nasaba yusannu talaffuzu biha liyusa'idal lisanul qalba, isunnakengngi palla-pallengi niatta, barakkuaga iyaro lappalenna timutta, lappalenna niatta, weddingngi nabantu atitta untuk madeceng niae ri Puang Allahu Ta'ala. Iyanae mengenai niatna sempajangnge. Selanjutnya, rokong makaduana sempajangnge iyanaritu at-takbiru, takabbere'e. Sebelum lanjut, taparajeka addampeng, sebelum lanjut, engkagaro sewwa-sewwa ripaddupa kueloki massempajang? Iyarega engkagaro baca ibaca, sunnakeng ribaca kueloki massempajang? Taparajeka addampeng, makkeda to panritata, de' magaga baca wajib ribaca kueloki massempajang. Iyami nawajib ku purani takabbere. Iyolona takabbere'e, de' magaga baca wajib ribaca. Nekia saisanna to panritata, termasuk anre gurutta Imamul Ghazali rahimahullah, narampe ri laleng kitta'na riasengnge Ihya Ulumuddin. Makkedai anre gurutta Imamul Ghazali, makessing nennia malebbi kueloki takabbere ibacai Qul a'udzu birabbin nas. Pakkulingi, iyae pattarona anre gurutta Imamul Ghazali ri laleng kitta'na Ihya Ulumuddin. Makkeda anre gurutta Imamul Ghazali, kueloki takabbere, bettuanna kueloki ripammulai sempajatta, makessing nennia malebbi narekko ribaca lebbi riyolo Qul a'udzu birabbin nas. Aga saba'na? Engka haddese rampei makkeda, nigi-nigi bacai Qul a'udzu birabbin nas, majeppu iyaro setangnge lariwi cara kettu-kettu narapi cappa'na lino. Jadi narekko ibaca qul a'udzu birabbin nas, lari gare setangnge cara kettu-kettu. Lalenna yang untuk dia nengkalinga tulang. Lari setangnge cara kettu-kettu, narapi cappa'na lino. Gangkanna makkeda anre gurutta, makessing narekko ibaca qul a'udzu birabbin nas riolo to massempajatta sebagai pattolak bala pole ri gangguanna setangnge ri laleng sempajang. Jadi, iyahe napake anre gurutta Imam Ghazali. Naekiya, iyahe irampewe tania wajib, tapi selama memungkinkan, de' manasala narekko ibaca. Gangkanna tabarajengka dampeng, iya pribadi, narekko mappassempajang ri pesantrenta Mangkoso, riolona anak santritta, immangngi orowanewe, immangngi makkunraie, majeppu sebelum takabbere, biasa uparengngerangi ananatta makkeda, "Luruskan saf, rapatkan barisan." Ku madecengi lempu'na, tappa upadani makkeda, "Baca surah An-Nas." Nekiya narekko buka masyarakat e mappassempajang, de' murampe anu. Nasaba kedang masih matu, aga siro, aga siro, qul a'udzu birabbin nas de'. Tapi narekko buka yolona anak santrie, upodangi ro makkeda baca surah An-Nas. Aga bettuanna? Nasaba ini pendidikan. Ipaggurui anak-anakta untuk baca qul a'udzu birabbin nas riolo tettakabberena. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, at-takbir, takabbere'e. Taparajeka dampeng, irampe tu denre, makkeda, onronna nia'e ri laleng ati, wettunna nia'e ri wettunna ripatatteppa takabbere'ta, Allahu Akbar. Kuniro wettunna ipatatteppa takabbere'ta, nato mannia ri laleng ati. Sekarang yang menjadi pertanyaan, maraga memeng ketentuanna iyaro takabbere'e? Taparajeka dampeng, makkeda to panritata, "At-takbiratu lil ihrami fardun min furudis salati." Takbiratul ihram, takabbere mammulangnge wajibi ri laleng sempajang. La tasihhu illa biha. De'na essa sempajangnge narekko de'gaga takabbere mammulangnge. Jadi takbiratul ihram, takabbere mammulangnge, rokongngi ri laleng sempajang. Bettuanna wajibi ri laleng sempajang. Tapi iyatu takabbere'e ri laleng sempajang, tania bawang takabbere mammulangnge. Wettutta elo roko, takabbere tokki. Wettutta elo suju, takabbere tokki. Tokkongngi pole ri sujue, takabbere tokki. Tapi massama turu to panritata, iyaro waji'e, takabbere mammulangngemi, isaliwenna iyaro de'na waji. Gangkanna, siapa tahu suatu saat mappassempajang, iyarega massempajang, ternyata yalluperi takabbere wettutta elo roko. Tappa makkedani, "Walam yakul lahu kufuwan ahad." Matteru roko. Essa ga sempajangnge? Essa. Termasuk misalna tokko pole di rokoe, bacana sami Allahu liman hamidah. Ternyata takkalupai, wettunna tokko pole di rokoe, tappagora makkeda, "Allahu Akbar." Apa? Mabiasa tappa takkaliluki ri laleng sempajang, essa ga iyaro sempajangnge? Essa. Nasaba iyaro mancajie rokong, mancajie wajib ri laleng sempajang, takabbere mammulangngemi. Isaliwenna takabbere mammulangnge, tania wajib ri laleng sempajang. Naekiya termasuk sunnah hai'ah, bettuanna gau iyarega baca risunnakeng ri laleng sempajang. Hadirin yang dimuliakan Allah. Selanjutnya, maragaro ketentuanna takabbere. Makkedai to panritata, taparajeka dampeng, makkedai penjelasanna to panritata. Yushtaratu li sihhati takbiratil ihrami al-umurut taliyah. Isyarakengngi untuk essana takabbere mammulangnge dua tellue gau. Artinya, mancaji sara essana takabbere mammulangnge iyanaritu, satu, yajibu ayyukabbira qa'iman haitsu yalzimuhul qiyam. Wajib iyaro takabbere'e ri wettutta tettong. Upakkulingi, wajib iyaro takabbere'e ri wettutta tettong. Dengan kata lain, de'na riyabbilangi takbiratul ihram narekko tudangngi. Mesti tettoppi selama memungkinkan berdiri. Ayyantiqa bittakbiri hala istiqbalil qiblah. Yang kedua, iyaro wettunna ripuada takabbere'e mangolo topi ri Baitullah. Jadi mangoloki ri Baitullah. Yang ketiga, ayyakuna takbiru bil lugatil arabiyah. Mesti ipabbahasa Arab iyaro takabbere'e. Kuniro monro itu mana nawajib bahasa Arab iyaro takabbere'e Allahu Akbar. Nasaba bennengngi de' nawajib ipabbahasa Arab, mesai maroa takabbere'e. Atau di mabbahasa Mangkasar, atau di mabbahasa Menre, boleh to di mabbahasa Indonesia, engka to mabbahasa Cina. Ternyata mabbere jama dalam masjid, engka nagola makkeda Allahu Akbar. Tappa mettero seddi Allah Maha Besar. Tappa mettero seddena Puang Allah Ta'ala Maraja. Tappa mettero seddi kare lompo. Untuk wajib mabbahasa Arab, gangkanna sirupa mi takabbere. Jadi, mancaji sara iyaro, ayyakuna bil lugatil arabiyah, mesti mabbahasa Arab. Kemudian taparajai addampeng, iya kaminang parellu. Ayyusmi'a nafsahu idza kana sahihas sam'i. Mesti naparengkalingaipi alena narekko makessing mua parengkalinganna. Aga bettuanna? Iyapatu nariyabbilangi takabberetta narekko engka sadda. Paling tidak baiccu idi mengkalingai, paling tidak idi mengkalingai. Jadi, de'na riyabbilangi takabbere'e narekko kedomi bawang timutta na de'gaga saddanna. Iyapa nariyabbilangi Allah. Minimal idi mengkalingai. Tapi de'na riyabbilangi narekko makkeda bawang kedo timunna, tapi de'gaga sadda, de'na riyabbilangi. Aga saba'na? Iyaro takabbere'e rukun qauli asenna. Wajib baca. Jadi, rukun sempajangnge tellu, rukun fi'li, gau'na sempajangnge. Yang kedua, rukun qauli, bacana sempajangnge, asengnge baca, engka pa sadda. Kemudian yang ketiga, rukun qalbi, wajibna atie, nia'e, tarette. Jadi, iyaro takbiratul ihram mesti engka pa sadda, minimal idi mengkalingai. Taparajai addampeng. Makkukkuangnge maddupa-rupa kelompok pengajian. Utamanya yang sering diikuti oleh anak-anak muda kita, yang terkadang de'na madeceng nessana makkeda tegero pole gurunna. Sehingga biasa narekko loke mabbere jama di masigie, magala irita massempajang, tapi samanna kedo bawammi timue de'gaga sadda. Bahkan de'na cedde iruntu, engka sesa seddi selletta ku massempajang de'na kedo timunna. Mungkin karena dengan alasan ingin khusyuk. Allahu Akbar. Tapi monro memang mekko mabbaca atinna ri laleng, tapi de'na patetteppai lila, taparajai addampeng, makasara iro narekko ripuadangi naekia makkoro ketentuan. De'na essa sempajangnge narekko de'na to mabbaca. Na iya riasengnge mabbaca de'na kedo bawang, engka pa sadda, minimal idi mengkalingai. Selama makessing parengkalingatta. Jadi, de'na essa sempajangnge makkedami bawang, Allahu Akbar, tappa monro mammekko atitta ri laleng baca Al-Fatihah. Iyaro Al-Fatihah rukun qauli mesti mabbaca pae. Jadi, monro mammekko, dua tellu uruntu ya. Masigi-masigi di pinggir-pinggir jalan misalnya. Di daerah Barru, termasuk di Masjid Agung Barru, dua tellu jamaah makko. Termasuk di beberapa masjid kita, masjid-masjid biasa dihadiri imam pangaji, engka kelompok-kelompok anak muda, mungkin gara-gara pengaruh dari kajian-kajianna. Gangkanna mungkin karena pengaruh elo khusyuk, de' napakedo timunna. Padahal iyaro kedona timue engka baca wajib dibaca. Fatihah, takabbere, tahiyae, engka mattahiyat monro mako. Jadi, de' nakedo ya timue. Taparajeka tampe, de' naessa sempajangnge narekko de' nakedo ya. Nasaba leppe'i rukun qauli, baca-bacae. De' nariabbilangi narekko atitta mi bawang baca suratul Fatihah. Makkutoniro takabbere, mesti iparengkalingaipa minimal aleta mengkalingai, idza kana sahihas sam'i, selama makessing mua parengkalingatta. Jadi, mamadeni ya. De' tosi nawedding. Kedo timue, tapi de' gaga sadda. Kemudian, an taqtarina niyatu bit takbiri, makkasamappi niae sibawa takabbere. Kemudian, at-tartibu, mattarette'pi. Tarette, Allah, nappa akbar. Allahu akbar. Kemudian taparajeka dapeng engka ketentuan. Ketentuan. Makkedai to panritata, narekko takabberekki, tapadecengi laloi teppunna hurufu'e. Pada-padaenna aja tabaca malampe'i baca maponco'e. Aja to tabaca maponco'i baca malampe'e. Nasaba sisale bettuanna narekko sisale bacana. Tega diaseng? Allahu Akbar. Jadi, malampe alifunna. Allahu Akbar. Sibawa Allahu Akbar. Ku makkedai Allahu Akbar, Puang Allah Ta'ala maraja. Tapi uppanna itaro malampe alifunna, Allahu Akbar, makkedai Puang bettuanna, aga maraja ga Puang Allah Ta'ala? Makkutana ya, Allahu Akbar, aga Puang Allah Ta'ala ga maraja? Kemudian bar, iyaro bar maponco, akbar. De' tosi nawedding dibaca, Allahu Akbar. Jadi, Allahu Akbar. Kemudian, kepe napake, tania kapu, akbar. De' tosi nawedding dibaca, Allahu Akbar. Jadi, madeceng pateppunna nasaba termasuk rokong ri laleng sempajang. Allahu Akbar. Tania Allahu Akbar. Tania to Allahu Akbar. Tania to Allahu Akbar. Tapi Allahu Akbar. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yusannu, risunnakengngi, lil musalli, ri sesena tau massempajangnge, ayyarfa'a yadaihi fi takbirihi lil ihrami, untuk nakkai duae limanna ri wettunna takbiratul ihram, walau kana qa'idan, namuni ri wettunna massempajang, massempajang tudangngi. Tega bettuanna, de' naulle tettong. Walhasil, massempajang tudangngi. Ri wettunna ro takabbere, isunnakengngi riakka limatta. Au muttaji'an, iyarega massempajang liu'i. Dengan kata lain, de' naulle tettongnge, de' naulle tudangnge, terpaksa massempajang liu. Wettunna takbiratul ihram, selama masih memungkinkan, isunnakengngi riakka limatta takabbere, Allahu Akbar. Sekarang pertanyaan, maraga carana riakka iyaro dua limatta? Wa yastaqbilu bi kaffaihi al-qiblata. ipangoloi iyae dua limatta ri Baitullah. Ipangoloi. Jadi de' nappakkoe. Allah. Yang benar, ipangoloi lao ri Baitullah. Allahu Akbar. Apa kata biasa mappakkoe? Allahu Akbar. Yang benar, ipangoloi ri Baitullah. Allahu Akbar. Mumilan atrafa asabihi nahwaha. Nennia risunnakengngi iyae cappa'na karame limatta ipangolo ri Baitullah. Jadi Allah, ipajjekka cedde, tapi aja tosi namaladde. Jadi ipajjekka cedde, misalna barang kuaga mangolo ri Baitullah, aja tosi napakkune. Jadi, de' naripallempu ladde limatta takabbere, Allahu Akbar. Nekia Allah, makkedai adanna to panritata ogie, tapakedoi iyae limatta situru kedo mabiasae. Bettuanna aja nariebbu-ebbu. Nasaba narekko mappakuki he, riebbu-ebbu ye. Yarega mappakuki he, riebbu-ebbu to ye. Tamodel itu pada to model biasa. Narekko iparapani, imodele iebbu-ebbu to ye. Narekko malebba ladde, iebbu-ebbu to ye. Bettuanna ada, iyatona kedona tapakedoi. Allahu Akbar. Wa yarfa'u al-yadaini hazwa mankibaihi bihaitsu yuhadzi atrafa asabihi a'la uzunaihi wa ibhamahu syahmata uzunaihi. Isunnakengngi ri wettunna riangka duai limatta, sillempui duai salengkatta. Allahu Akbar, dengan cara cappa'na karame limatta sillempu dacolitta. Allahu Akbar. Jadi, sillempu salengkangnge, cappa'na iyae karame limatta, sillempu dacolitta yase, kemudian ibhamahu syahmata uzunai, sementara iyae indo limanna, sillempu iyae, apa senna bahasa begini, gatu-gatuna dacolitta. Allah. Idi oroanewe, tapi idi makkunrai de' narisunnakeng mattanre riangka limatta. Idi makkunrai, Allahu Akbar. De' narisunnakeng matanre, aga saba'na sisala metto oroane sibawa makkunrai. Ya. Iyaro oroanewe isunnakeng matanre, makkunrai yawawani, aga saba'na engka mesti natutu. Ya. Allahu Akbar. Engka ga haddese'na? Engka. Makkeda Pangulutta Abdullah ibn Umar, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam, iyaro Nabitta, idzaftataha salata, narekko nappamulai sempajanna, rafa'a yadaihi hazwa mankibai, nakkai duai limanna sillempu duai salengkanna, wa idza kabbara lirruku'i, nennia nakkai duai limanna wettunna takabbere elo roko, wa idza rafa'a ra'sahu minar ruku'i, nennia nakkai duai limanna ri wettunna napatokkong ulunna pole di roko'e, dan yang keempat, nakkai limanna Nabitta ri wettunna tokkong pole ri tahiyat mammulangnge elo menre malai raka makatellue. Berarti eppa wettu, eppa onrong nonroi Nabitta makkai duai limanna. Satu, wettunna takabbere mammulang, Allahu Akbar. Dua, wettunna elo roko, Allahu Akbar. Tiga, wettunna i'tidaleng, sami Allahu liman hamidah. Yang keempat, wettunna tokkong pole ri tahiyat mammulangnge, elo menre malai raka makatellue. Jadi purana mattahiyat mammulang, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahu Akbar. Kemudian berdasarkan iyawe haddese'e, pada-pada maneng carana Nabitta makkai limanna. Bettuanna sittanre nakkai sillempu salengkanna, gangkanna iyae karame limanna sillempu daccolinna nennia pajjello'na sillempu iyae gatu-gatunna daccolinna. Allahu Akbar. Imma i wettunna takabbere mammula, imma i wettunna roko, imma i wettunna i'tidal. Gangkanna taperhatikan tampo. Eloka perhati cedde. Eloka tetto perhati. Nabi sallallahu alaihi wasallam Narekko sempajangngi, napammulai sempajanna nasaba takabbere, bekkanna nakkai limanna, Allahu Akbar. Nakkai limanna, sillempu salengkanna, nainappa iyahe dua, diperkirakan sillempu dacolita. Tapi de tosi dari ibu-ibu, makkeda tuke pagessai. Allahu Akbar. De mana ribu, betul, ini mah diperkirakangngi. Tapakedoi limatta situru toha kedo mabiasae. Bettuanna aja na nariwinru-winru iya kedo-kedona limatta. Aja na naribu-ibu. Tapakedoni situru kedo mabiasae. Allahu Akbar. Eppa onrong nonroi Nabitta makkai limanna, takabbere pammula, wettunna elo roko, wettunna iktidala, nennia wettunna tokko pole ri tahiyat pammulangnge menre male raka makatellue. Maraga carana Nabitta makkai limanna, pada-pada maneng carana Nabitta ri eppa ero onrong. Gangkanna wettunna takabbere pammula, Allahu Akbar. Sisenna elo roko, Allahu Akbar. Sisenna iktidala, sami Allahu liman hamidah. Upakuli pada-pada maneng akka limanna. Allahu Akbar. Roko, Allahu Akbar. Iktidala, sami Allahu liman hamidah. Aga saba'na na uperatte iyae? Nasaba de'na cedde irita seji selletta, iyami namatanre akka limanna wettunnami takabbere pammula. Jadi wettunna takabbere pammula, Allahu Akbar. Tapi sisenna elo roko, walam yakul lahu kufuwan ahad. Allah. Jadi makkuadani bawang, Allah. Iyarega wettunna iktidaleng, wettunna iktidaleng, sami Allahu liman hamidah. Dua tellu to ya. Sami Allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamd. Padahal haddese'na Nabitta pada-pada maneng carana makkai limanna, takabbere pammula, takabbere wettunna roko, wettunna iktidal, nennia wettunna tokko pole ri tahiyat pammulang. Nekia taparajeka, iya pribadi malaka kesimpulan. Malaka kesimpulan, makkeda agaro kira-kira saba'na. Naengka saisa siaji selletta ku iktidalengngi, carana nakka limanna, sami Allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamd. Mappalei. Aga saba'na? Iya pribadi malaka kesimpulan kemungkinan gara-gara Rabbana. Nasaba naengkai makkeda iyaro Rabbana paddoangeng, Rabbana atina fid dunya hasanah. Jadi mappalaki kan Rabbana, gara-gara iyaro Rabbana gangkana mappalaki. Padahal iyaro wettutta iktidal wettunna ribaca Rabbana, tania paddoangeng, sikkiri iyaro. Nah, jadi oleh karenanya modelena akka limae, sami Allahu liman hamidah. De'na, sami Allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamd. Jadi tetep pada-pada ya akka limae wettunna takbiratul ihram. Allahu Akbar, Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah. Iyanaro modele takabbere nennia modele riakka'na limatta wettutta takabbere. Engka ga kadere? Itu engka siddi elo purate. Nasaba irampe denre mengenai takabbere mesti pattettong. Sitongenna iyahe melo urampe, insyaallah penutup pengajiatta iye wennie, nekia lanjutanna insyaallah pengajiatta mangoloe. Nekia sisompu matu iyahe. Maraga iyaro taparajeka tampe. Narekko sempajang parellu, sempajang wajib, iyaro tettongnge rokongngi ri laleng sempajang. Narekko sempajang parellu, iyaro tettongnge rokong wajib ri laleng sempajang selama riulle mua tettong. Tapi narekko sempajang sunna, narekko sempajang sunna, iyaro tettongnge tannia rokong, tapi sunnami. Bettuanna engka haddesenna Nabitta rampe, narekko sempajang sunna, narekko engka tau naulle mua tettong, na ternyata massempajang tudangi, sempajang sunna, massempajang tudangi, na naulle mua tettong, Makkeda Nabitta, essa sempajanna, tapi appalanna tawa duana mi tettong. Jadi narekko naulle tettong, nalokka massempajang tudang ri sesena sempajang sunna. Tapi narekko sempajang parellu, iyaro tettongnge wajib tettong ri sesena tau naulle mupa tettong. Termasuk taparajai kadangko, idi to malasae. Nakennaki lasa, de'na riulle sujud. Gangkanna massempajang tudakki, tapi yulle mua tettong. Makkeda ketentuanna to panritata, ketentuanna sempajangnge. Iyaro menjadi uzur, yang menjadi uzur, lasa de'na riulle sujud. Berarti iyae tettongnge tania uzur, nasaba yulle mua tettong. Oleh karenanya, tettekki wajib tettong. Irampe denre, makkeda selama yulle mua tettong, tettongki takabbere. Iyarega narekko de'na riulle tettong, tudangi, neke tette riangka dua limatta. Iyarega liuki riangka dua limatta. Maraga carana? Narekko massempajang tudang, naparajai kadang selama riulle mupa tettongnge, wajibki tettong massempajang. Iyapa matu tatudang narekko de'metona nariulle tettong. Iyarega iyapa tatudang narekko elo'ni ipaddupa gau iya de'e nariulle paddupai. Maraga contona, massempajang tudangi nasaba de'na riulle sujud. Neke riulle mupa tettong, Allahu Akbar. Mabbacani, ternyata narapi pangumpu. Selesai pangumpu, elo'ni roko. Allahu Akbar. Yulle mupa roko. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Sisenna elo'ni sujud. Nasaba de'na riulle sujud, maka matteruni tudang kaderata. Allahu Akbar. Sujud ya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tudang. Allahu Akbar. Sujud. Allahu Akbar. Upakkulingi selama riulle mupa tettong. Jadi wajib tettongnge ri sesena sempajang parellue narekko yulle mupa tettong. Upakkulingi memang untuk pakanessai. Allahu Akbar. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Sujud. Allahu Akbar. Tudang. Allahu Akbar. Sujud. Tapi magani Ustaz narekko de' naulle rokoe? Iyarega de' naulle maitta tettong. Jadi, Allahu Akbar. Mabbacani, narekko ternyata de' naulle maitta tettong, mattengngangi baca Fatihah, iyarega selesai Al-Fatihah nappa cauni tettong, tudangi. Contohna, waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Sisenna elo'ni roko. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Iyahe pasisalai roko'e sibawa suju'e. Narekko roko, taperhatikangngi limakku, roko, Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Sujud, Allahu Akbar. Aga saba'na nakamaju limatta uttutta sujud? Ini simbol makkeda iparatu'i kulantai. Jadi, iyaro pasisalangengngi suju'e sibawa roko'e ko tudakki dua. Akku suju mariawa mo ulue. Yang kedua, maju lima riolo sebagai simbol makkeda menyentuh lantai. Tapi narekko i'tidal, ipacuki ulutta naekke temmassorona. Allahu Akbar. Aga saba'na nakkuni uttutta itaro? Simbol makkeda makkatenni kuntue. Jadi, iyaro assilengenna roko'e sibawa sujue. Tapi magani Ustaz, de' metto nulle tettongnge, bettuanna cinampe mi tettong, takabbere, Allahu Akbar. Selama nulle mupa. Apa ki tudang mabbaca. Nulle, matteru mi tudang. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Iyanae modele'na sempajang tudang makkaderae. Tapi magani narekko de' naulle makkadera. Massempajang tudang, lelleki, maraga modele tudangnge, satu, malebbi modele tahiyat mammulang. Narekko de' narille modele tahiyat mammulang, modele tudang massulekka. Narekko de' narille tudang massulekka, de' to narille modele tahiyat mammulang, sembarang modele'na, yang penting massempajang tudang. Ya, mappasilojo misalnya, sempajang. Silakan. Yang penting massempajang. Narekko yulle mupa sujue, sujukki. Narekko de' narille sujue, ipacuku-cuku bawang ulutta pada-pada denre kurate. Neka magani Ustaz ku de' naulle tudang. Massempajang liuki. Maraga modele'na sempajang liue? Lima. Malebbie, selama memungkinkan, iyanae kaminang malebbi. Mangoloki ri Baitullae miring sebelah kanan. Iyanae kaminang malebbi. Mangolo ri Baitullae miring sebelah kanan. Berarti ulutta imanorang, ajeta iyattang. Miring sebelah kanan, mangolo ri Baitullae. Pada-pada modele'na to mate ri laleng keburu. Narekko tidak bisa miring kanan, miring kiri menghadap kiblat. Ya, maraga yaseng miring kiri menghadap kiblat, ulutta iyattang, ajeta imanorang, miring kiri menghadap kiblat. Narekko de' nariulle miring kanan, de' to nariulle miring kiri, majeppu cara yang ketiga, massempajang lengengngi mangolo ri Baitullah. Maraga carana massempajang lengeng? Lengeng leppuki, ulutta iaja, ajeta ilau, ilangge ulutta kanggulung, barakkuaga rupatta mangolo ri Baitullah. De' nawedding makkeda, "Anu tu pale ajena Baitullah." Tania ye aje ri ilangge je rupai. Jadi pakkulingi mangolo ri Baitullah. Neka magani narekko de' naulle lengeng. Massempajang miring kanan de' naulle, miring kiri de' naulle, lengeng de' naulle, cara yang keempat massempajang muppa. Maraga carana massempajang muppa? Ulutta ilau, ajeta iaja, ilangge sadatta kanggulu, barakkuaga rupatta mangolo ri Baitullah. Tapi mappakki modele lebbi na muppa. Nekia, nekia, yang menjadi pertanyaan, anu apa je Ustaz? Ke rumah sakit monro irawa. Nah, iya model ranjana rumah sakit, de' nawedding diatur. Nasaba mattentu mettoni, tidak bisa menghadap kiblat, maka itulah model yang keempat. Sembarang modelnya, sembarang angolonna, yang penting massempajang. Jadi, iya, taparajai kada parellu ipakkasse iyae. Parelluki sipapparengngerangi, nasaba de'na cedde seddi selletta, siulengngi malasa di rumah sakit, siulengngi de'na sempajang. Maganiro kira-kira narekko lasa paccappureng iyaro, ega pa sempajang de'na rijama natolele ri pammasena Puangnge. De'na cedde iruntu iye. Maddincenna infus e, de'na nassempajang. Maddincenna kateter e, de'na nassempajang. Dengan alasan apa? Macarepa ka je Ustaz e. Engka kateter maddekke. Makkeda kaidah ad-daruratu tubihul mahzurat. Kondisi darurat membolehkan yang terlarang. Yang penting massempajang. De apa je ulle majjenne, aja na tajjenne, attayammukki. Ustaz, jangankan mattayammu, majjenne, mattayammungngi lagi de ulle kedo-kedo, nasaba nakenna ka stroke. De ulle kedoe, pappebalinna, akku de'na taulle majjenne, attayammukki, akku de'na taulle mattayammu, aja na tajjenne, aja na tu mattayammu. Kuniro majjello parellunna ro sempajang. Hadirin yang dimuliakan Allah, saya kira iyanaro sempa urampe ri lalenna kesempatan malebbi'e, nappero denre dua pokokna sempajang irampe secara terperinci, niae, takabbere, ditambah sunnah-sunnahna, sekaligus engka cedde penjelasanna mengenai iyae solusi narekko de'na riulle massempajang tettong. Tapi insya Allah untuk kejelasannya ma'abbi di pengajiatta mammuloi na iranna rame taccenne-taccenne iyaro barang kuaga weddingngi madeceng lao-laona sempajangnge ri seseta. Saya kira demikian, sebelum kututup nasaba pembacaan doa, siapa tahu ri pallawangetta engka melo riakkutana, saya persilakan. Pakkutanana alena to malebbitta dua, sujud, tapi carana sujud napasiratui dupa leppo limanna sibawa sikkunna. Engka Nabitta naita, ero Nabitta engka sahabat naita massempajang makkulle toro modele'na. Upakkulingi, engka sahabat naita Nabitta massempajang makkulle toro modele'na. Jadi, naparatu limanna makkulle. Wettunna sujud. Tappa makkeda Nabitta, "Eh, saudara, ku sujudko, aja musujud pada asue." Iyanaro saba'na, na makerroi sujud e narekko makkero, mesti akka pae sikue. Narekko orowane, isunnakengngi riakka lo saliweng. Narekko orowane, tapi ku makkunrai, isunnakeng riakka mattama laleng. Akko orowane, le saliweng. Ku makkunrai, tapi intinya, yakkai menre, aja tosi nai paratu. Uppanna paratu makke modele'na he. Makke modele'na, makkeda Nabitta, saudara, aja musujud pada sujudna asue. Ini satu. Yang kedua, pakkutanana alena to malebbitta, wettunna roko, ternyata limanna matteru illo yawa. Taparajekka addampeng, iyaro watasa'na yae limae, batasna yae limae, uttutta. Insya Allah, kemungkinan pengajiatta mammulai dari ranah-ranah ini, yakkutanangi kurang PCD. Iyaro roko'e dua rupa. Engka roko sukku, engka roko minimal. Yasengnge roko minimal, essani, de'mi nasukku. Yang kedua, engka roko sukku. Tege riaseng roko minimal, essani yae. Narekko iyae limatta makkatennini ri uttutta, essani yaro, namu de'na malempu aleke'e. Aga saba'na na jadi roko minimal, essani yae. Allahu Akbar, makkatenni uttue. Namu de'na madeceng lempuna aleke'e, essani yaro. Yang penting roko sukku e makkatenni namalempu i monri, kecuali ku majjekku metto lekketa. Jadi, maka Allahu Akbar, iya sukku. Tapi minimal Allahu Akbar. Pertanyaan, magi na dua rupa modele'na roko'e? Nasaba dua rupa to modele'na umma'na Nabitta massempajang. Engka umma'na Nabitta massempajang sehat. Engka umma'na Nabitta massempajang asam urat. Oleh karenanya, mappewerre'i umma'na Nabitta narekko mesti makkumanengki. Oleh karenanya, essani narekko makkadennini uttutta. Berarti yang menjadi catatan limatta makkadenni uttutta. Iyaro batasna. Tapi masih ada rokok ketiga. Aga rokok ketiga? Rokok offside. Nah, aga sabana riaseng offside? Nalimpeng ke risi. Istilahna iya rokok offside. Iyaro garisina limae uttu. Tapi ternyata wettunna rokok, tappa lima lo ya. Allah. Istilahna iya rokok offside, ya. Biasanya narekko rokok offside, mau disebut tangan. Jadi berarti pelanggaran ya. Ya. Saya kira ini saya rokok apa? Di mana hukumnya rokok offside, Ustaz? Rokok offside jadi essa sempajangnge, essa sempajangnge, jika makerroi gau'e. Jadi ya termasuk gau-gau makerro di dalam sempajang. Essa-essana, nekia makerroi sempajang. Madeceng ni kapang? Iya. Iya, kita Ku kita sih, nama loko bombangi, assempajang tudaki. Narekko memang tidak memungkinkan massempajang tettong. Taparajai kadang yuridu "Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra." Puang Allah Ta'ala naelorengngi malomo, de' naelorengngi masussa. Narekko mappewerre'i ri seseta iyaro tettongnge, tudakki. Gangkanna magani modele'ta massempajang tudang kapalae. Narekko yole makkadera, makessing makkadera, kita sama malomo tosi kedoe. Tapi narekko mawerre toi iya massempajang makkadera, assempajang seppo'ni, tapi maraga carana, malebbi'e pada-pada tahiyat mammulang. Tudang tahiyat mammulang. Narekko yulle mupa sujud, sujud normal. Narekko yulle mupa sujud normal. Tapi narekko de' naulle sujud normal, Allahu Akbar. Modele'na sujud e. Jadi roko, Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Tapi selama masih memungkinkan untuk sujud normal, sujud normal. Iya he denre modele tudangnge. Tapi sisenna matu tahiyat paccappureng, Allahu Akbar, sujud paccappureng. Ero ni mattahiyat, Allahu Akbar. Nah, jadi kembali normal. Tapi magani narekko de' naulle mappakke modele'na, assempajang massulekaki. Nabitta pura makkinyareng. Mabuangngi Nabitta pole di kinyarengnge, gangkanna maloi uttu'na Nabitta, maloi biti'na Nabitta, menurut riwayat boro biti'na Nabitta. Nasaba boro biti'na Nabitta, de' naulle massempajang tettong. Walhasil makkeda pangulutta Aisyah radhiyallahu anha, "Ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli mutarabbi'an." Itai Nabitta massempajang, massempajang massulekka. Jadi Nabitta pura massempajang massulekka. Iyanaro saba'na makkeda pangulutta Imam Ahmad, malebbi'i massempajang massulekka naiya massempajang tudang pada-pada modele'na tahiyat mammulangnge. Dengan alasan Nabitta wettunna massempajang tudang massulekkai. Makkeda ri gurutta Imam Syafi'i, "Tunggu dulu, aga saba'na nassulekka?" Makkeda Imam Syafi'i, "Iyaro Nabitta massulekka, de' nakkeda iyaro malebbi, iyaro malomo, nasaba boro biti'na." Ku boro biti'e, nasaba ku tudangngi mattahiyat mammulang, itenre biti'e, na boro biti'na Nabitta. Oleh karenanya, massulekkai Nabitta massempajang. Massulekkai, tania gara-gara makkeda malebbi massulekkai, tapi malomo ri sesena Nabitta. Tapi magani narekko de' naulle mappakkuro, de' to naulle massulekka, sembarang modele tudanna, yang penting massempajang. Jadi, pokokna ini mani modele kukappalai. Jadi, kamaraga modele sempajang tudatta kukappalai. Saya kira demikian. Madeceng ni kapang? Iya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.